Swala waziswali. 2 ans, 3 ans, 5 ans. Tumu wazifunga. Hufungu tumu ntsanu. 2 ans, 3 ans, 4 ans. Hutowa swadaka, 2 ans, 3 ans, 4 ans. Huswaliye masihu, 10 ans. Uka udjumo swali masihu suna, 10 ans, Allah. Huswali masihu. Swala za faradhwi we kurate. Asubuhi djamaa, adhuhuri djamaa, lanswiri djamaa, magharibi djamaa, laensha djamaa, hwende hedji, hwende uhedji. Hutufu ye Alkaaba, uhende hedji ntsanu 10. Bahi ze adjiri wazifanya 5 ans, 5 ans. Ze sawabu, ne ze adjiri, ne ze sawabu, ne ze amali ndjema, wazifanya 5 ans. Ikao utsoka udjuhe masihu we swali 5 ans, we funga tumu za suna, we funge za faradhwi, na hwenda hedji no rudi, na usoma Kur'an, eka ze ndjema izo pia zikazo harumwa e balance yahe ze ndjema zaho, harumwa e balance yahe bonnes actions, o wizani, ze ndjema izo pia zikazo à côté. Dhambi dzima la mndru wa mkaza ndrabo. Dhambi dzima basi, dzima. C'est pas un, deux, trois. Dhambi dzima basi la mndru wa mkaza ndrabo. Na hudjuwa ka humkaza ndrabo. Mndru wa mkaza ndrabo. Na we huzidjuwa hero waho ka humkaza ndrabo. Utsoka mkaza ndrabo, uka ngo miyengo, au kutsudjibwa naye, ukaze mwanamshe ula ndrabo, ukaze mwanamme ula ndrabo, ukaze mbaba ula ndrabo, kutsodjibiwa mbe le daho lila, wahupvesha masahiro dahoni, na zila ndrabo ngozidjuwa, utsosubuti wambe ka le daho lila, ndo wa mathalan, wanifanyila masahiri, tsina bala, kula bala za ndrabo. Eka ngo swiri we, eka kutsi swiri, attention, tsikaza ndrabo. Hau wambe kana, pvanu ngamina shetwani, e mwana ngwandja shetwani, ngubabuho, harengwa fidjo, fulani nde apvehe shetwani. Na we ngodjo ka zila ndrabo, sha ngotso menya. Hudjuwa fete ka zila ndrabo, sha ngotsoandza umenye. Ngotsoandza umenye, umsidjini, umrende tsihindru. Hudungwa uhazini, ngotsoandza umenye, wala fulani nde utrina le fitina, uri utolo hazini. Wala fulani, harenge mdrumshe waho, nde utowo dahoni, na zila ndrabo, ngodjuwa ka zila ndrabo. Humkaza ndrabo kana, narenge mdrumme hangu nge hawara, na ngodjuwa ka zila ndrabo, e mwanamshe wola katsi hawara yahe mdrumme waho, e mwanamshe wola katsina ndrongo za unafiki ne mdrumme waho, sha hutsodjibiwa, ummenye, umsidjini, umkaze ndrabo, ukana le daho lila ufanya djau, mdru wola ufanya djau. Basi le dhambi dzima ilo, dzima basi. Eka likazwa harimwa e balance yahe zembi za mwanadamu, ye côté la rajahat, le dhambi ilo ngalidjo ushinda ze ibada wazifanya 5 ans hosoni mwa Mwenyezi Mungu. Narambe inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Narambe sontsi pia randzi, raha nidjendelea. Narambe sontsi pia, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Tsina hendelee darasa eka kamdjamba le kalima ilo. Namwambe ba wo mswiba. Ilo kafa. Mswiba. Wakomori, Mngu nandze ke pvanu ngamwishiya darasa. Mngu nadjaaliye ke pvanu Wakomori ya Rabbal Alamin. Ngwaishi, ya Rabbal Alamin. Ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu nadjaaliye ipartagewa hata e dunia pia waishiye darasa. Ipartagewa Messenger hata Messenger itsambazwa ihondo ishiliye, ya Rabbal Alamin. Itsambaziwa hata imo, WhatsApp, mahala pia ze page za shimaore, shinzuwa, shinzimwa, ya Rabbi, ne darasa ili partage. Haina mndru yadjidjuwe. Wanadamu wadjirambuwe, wadjuwe ye hasara walo nayo bangweni kiyama. Ye hasara walo nayo ntsu ya kiyama. Basi le dhambi ilo ngalidjo ushinda ibada za maha 5. Yapvo le kaziwa côté, ze ndjema zila zikaziwa, basi ye côté yahe zembi, yotso zorova, yotso djaya, pla idjaya. Na ula mna dhambi mdzima wakaza mndru ndrabo. Hauka iyo ndziro rahana mlima, ye mna dhambi ula, ye puissance yahayo ne ze kilo zahe le dhambi lila, Ali hamba ndrini, athqalu min aljibal. Yo ndziro, yo na pwa rahana milima. Yaani le dhambi lila, lila lona pwa indji rahana mlima wa Kilimanjaro. Lona pwa indji rahana mlima wa Kartala. Lona pwa indji rahana mlima wa Uhudi, ule wona mlima ula. Eka mlima wa Uhudi, no mlima wa Kartala, no mlima wa Kilimanjaro, zirengwa pia, zidja zikazwa harimwa o wizani. Kazina wasuli ze kilo zahe le dhambi wakaza mndru ndrabo. Ewa Komori. Yawo nde madjimma ukazana ndrabo. Ewa Komori. Dhwana mbi. Na udhwaniana ndrabo, usimfikiria mwanyaho ntsambo tu, usimfikiria mndru. Dhwana mbi. Izo zimwangamiza ne wa Komori. Dhwana mbi zangamiza wandru. Mndru yetsone habeshwa na ule mwana mbahe ngotsoambilila hawarahe. Leo sha ndo ndziani ula mndru katsuandza djo ka ula ndopvi, katsuandza usola mwanamme, ngotsona wa imane mwanamme wa hadisi yo, wala mndru asa roya. Tsi mono lendji. Wono mndru ndzeni pvala ngulauliyo mndru Mwafrika, mndru Msenegali, mndru Mmali, ondziani nyi ngumlauliyo. Wapvo hangena mama Afrika. Udo wandru yalalona wapvasa, udo wandru wamheya wapvasa. Wala zila ndrongoo za kamili basi basi. Pvala katsudjuka, bese ula ngo hazini ye naye, pvala ngwandza muzise hazi. Pvala katsudjuwa, ye pvala ula halolo hawo. Ye pvala ula tsi nde patron hazini. Ye pvala ula kwatsufanya hazi pvwadzima. Ye pvala ula hani kwamba ndru ya mwireye. Ye pvala ula, kamwe katsutsadjuwa. Sha dhwana mbi, na ukazana ndrabo, na dhwana mbi. Madamu hamuona imide na mndru Mwafrika, pvala basi kutsamba ka, mwanamshe wa pvahangu tsolala na Wafrika. Kuziwono, ashe, ndo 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 denda pva. Isu mndru mwanadamu, wa Komori, wa Komori, mrono mndru ala uliya mzungu, basi, pvala basi, pvala ngula na wazungu. Kautsona hula mzungu, pvala ngula na wazungu. Huono mndru ngula uliyo Mwarabu, pvala basi, pvala ngula na Warabu. Basi, pvala ngula na Wahindi na Warabu. Ye uziwono, ngawona mbala bashi tsi mwono ngutsuhima na Warabu. Haya, subhanallah alazim. Mwenyezi Mungu narauni arihifadhwi, ba iyo très dangereux, ino ndrongoo ndziro. Mwenyezi Mungu arihifadhwi. Isu narendeleye, usule suala ilo mdjo litimiza pva, ili ridja rimwene nukta ya pvili. Maintenant, apvasa inu ngaridjo ndjo harimwa e nukta ya pvili ikao ngemenyao yetu. Tsi nde zipvunguzao ze thawabu, nde zimenyao yetu. Imamu Nawawi, ngutafsiri hadithi iyo. Ulawana ni hadithi ya mdzadze hatru Aisha. He mna ngoma yakana mdzadze hatru Aisha. Mdzadze hatru Aisha kana mna ngoma, mna ujalo. Sha tsi mna ujalo ya dépasser ze limite. Mna ujalo wahandze mndru mmahe. Mdzadze hatru Aisha kade mna ngoma u. Haizo ekawo ndo mtrume hafumbwa mndru mshe mndru wa djindru. Mdzadze hatru Aisha tsondje mna ngoma. Hau haono mtrume haretareha mndru mshe mndru wadje. Mdzadze hatru Aisha yetsondje ye mna ngoma. Mdzadze hatru Aisha kandza mtrume, hakahonese namna mahaba, hakahonese namna. Mdzadze hatru Aisha kandza mtrume. Sha kapvatsi udjwandza mtrume atrende ya Khadija, mbapvi mndru natawe. Mbapvi mndru nadjwandza. Pvanu e mahaba ya mtrume na Aisha, udungo ishiyo ka mtrume kandza Aisha haku. Sha ndapvo Khadija hafa. Mndru shindro. Pvanu mdzadze hatru Aisha, woyi, ye mtukufu raha uno wanu piya, mtrume akawandza raha no wandru washe piya. Badi Khadija, tsi mtrume wa Khadija, wo nde mze. Khadija, wo nde mze. Wo nde mze. Iyo hata wo nde mze swafi shele mratsu fikirika. Iyo mtrume hakandza Aisha swafi raha na Khadija. Tawa, iyo tawa, iyo tawa. Iyo tawa. Khadija, wo kakomelwa, we hambwa nde mdzadze. Wo nde le kondo hondo. Wo nde ndjizi. Wo nde yarenga mtrume raha ili umaskini. Wo nde yarenga mtrume raha ili na tabu. Mtrume kadjakana pvahindru, kadjakana hata. Wo nde yarenga mtrume. Yarumila mtrume ze nvu. Yarumila mtrume ze mali. Yazaliya mtrume wana. Uwo mndru kakomeya. We hambwa nde mze. Yambwa nde mze. Iyo hata mdzadze hatru Aisha hakandza pénétrer mtrume hamwambiya, basi, oh. Mdzadze hatru Aisha ngapvo siku handja mna ngoma. Handja mna ngoma. Aisha mtrume ngutso hafumbwa Khadija, hawono mndru yadja pvala mndru mdzadze, mtru amba, mdzadze ula namrenge mndru mumnike. Mrenge mumnike shahula. Ewe ule mdzadze hindri, ula kamwandza nahe mndru mshe hangu Khadija. Bo mdzandzo. Ye apvo ngodje. Ngoshole mbapvi, nambi mna hadisi mbapvi waho nda wena Khadija namna mwakarishi. Mtrume hapara mdzadze ndzo. Nambi mna hadisi mbapvi yoka wena Khadija sa habari zikadje. Alhamdulillah, ça va. Mashallah. Kutsina mna hadisi mdjo wa Khadija. Halafu mdzadze hatru Aisha handje ngoma. Khadija, Khadija, Khadija. Khadija, mimi Aisha mi pvanu, mtru mwema, na djau. Mdzadze hatru Aisha ha déclaré mna ngoma handjiya normal. Shiya ndo mna ngoma mtiti. Eshelere djo continuer zila zimenyao yetumu, ngaridjo waswili toujours, ngaridjo, ngaritimizo na ndrongoo woyi wakaliya, nde wakaliya woyi, après rindjia harumwa e partie ya pvili iko menya tu, ili ridjipange ritawe. Mdzadze hatru Aisha handjiya mna ngoma mtiti, c'est normal. Hambiya mtrume ka, Khadija, Khadija, Khadija. Na pvo Mngu haunika mwema raha na Khadija. Mtrume hada zangu shi. Aisha mna ngoma, Aisha mna ngoma mwema. Mtrume msha mdzadze hatru Aisha, mndru mtukufu. Hamba mna pvo Mngu haunika mwema raha na Aisha. Raha na Khadija. Aisha hamba, mi motro jeune, kudja paro lola mwanamshe jeune motro, itwa tsi ndami, Aisha. Hunihundru, nihundru shangu, hunihundru ne ambiance yahangu, hunihundru no usichana wahangu, no unadjana wahangu, ndola motro mtiti, ngami motro jeune. Deux, mi uhwandza, mi na mahaba, kuna uparisa mndru uhwandzwa madami, kuna uparisa mndru motro mwema madami. Quatre, mi udjisa, Aisha ngwambiya mtrume, mi udjisa, mi na sura ndjema, mtrume, ale. Halafu ngotsamba Khadija, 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 Khadija. Mtrume hamba, ya Aish. Doucement, doucement. Aish. Non, non, non. Non. Ne pénètre pas ces zones rouges. Masikini wandru wadjo mahaba ya kweli. Besi pvanu Wakomori wanu wasuha wo kwa djeze zinu. Moi, je pense que beaucoup les hommes de Comoriens ne connaissent pas ça, là, je pense, hein. Besi pvanu wandru waume wa Komori wo kwa djeze zinu, pvanu wo kwangala zinu za mtrume zinu. Besi pvanu wandru waume, mdjo misana wandru waume ngwadjo unele wani débat, mais ça va, s'en fout. Il y a des hommes qui vont m'insulter un peu. Il y a des hommes qui vont fâcher, mais il faut dire la vérité. Besi pvanu wanaume wo kwa djeze zinu, kwa wadji. Mtrume hamba, attention, zone rouge, zone rouge. Tsina uparo hundra mwanamshe udjo nandza, udjo trendea Khadija. Wola nde yanirenga wakati naka masikini natsukana mbaye ndo bo Aisha. Tsidiwaze. أخذتني, hanirenge. وأعطتني مالها, hanika ze mali zahe wakati wandru wanidunga wakaunifulia mawe. Wakati wandru wakahundeya, wakaunilihidza, wamba mi na ndrabo, mi djau. Maka wakahundeya, wakaunifulia bwe na unikaza ndrabo, wandru wakahundunga, kawatsaka nadja nami, wakaunitraiter nayi. Mdzadze Khadija hanirenge. Le demi mama la Khadija wa 40 ans, le demi. Hanirenge wakati wa tabu. Hanirumila ze mali zahe, hanirumila ze nvu zahe, hanika ze mali, hanirumilia. Tsibahi Mungu haninke bahati tsiza mi naye. Tsiza Fatima mi naye. Tsiza Ruqayya mi naye. Tsiza ya Zainabu mi naye. Tsiza ya Kasimu mi naye. Tsiza ya Abdallah mi naye. Tsiza wana sita naye. Ye mwana mdzima mtrume hamzaa na mwanamshe wadjwambwa Maria al-Qibtiyya, wo nde yazaya Ibrahim. Sha ye sisi, mtrume hawazaya na Khadija. Angalia ze miracle za Mungu. Angalia ze miracle za Mungu. Khadija yakana 40 ans, ye nde yaza wana sita. Mtrume hamlola ngena 40 ans, Khadija haza sita. Aisha, halolwa na rambe yapvo nge jeune, 14 ans, 15 ans, 16 ans, hata yawaswili 18, kadjazaya. Ha? Zatru Aisha kadjazaya. Ye hambwa Ummu Abdallah, yo kunya tsonikwa swifa nambe Ummu Abdallah, mdzadze Abdallah, basi. Yo swifa. Sha mdzadze Aisha kadjazaya. Na waka motro jeune. Halolwa nge jeune. Halolwa nge jeune. Kana motro wa 13 ans, na 14 ans, 15 ans, 16 ans, kadjazaya. Wo msomo muhuu bo wa Komori, wo msomo muhuu. C'est très leçon, bon. C'est leçon très, très, très important. Zabarindi, mndru atsofikiri ukaya pvanu uzayo nde mtiti. Mwenyezi Mungu hakandza somesa ukaya pvanu uzayo tsi nde mtiti. Ye uzayo, Mungu nde umniko. Ye ketsuandza âge, Mungu nde uniko. Mana ngotso parisa mndru ngena mdrumshe ngena 30 ans kadjaza raha. Ngena 40 ans raha kadjaza, mndru adjinerve. Mndru adjinerve. Mwenzangu ba ngasina 2 ans kudjaza. Ah? Na mwenzangu ba tsirandzi na ulola ngamina 3 ans kudjaza. Ah? Ngamina 3 ans kudjaza, mnatsahe mna mwana mtiti wa 15 ans. Ah? Mnatsahe mna mwana wa 20 ans. Ah? Badi pvanu mdzadze udjo azaya, mwatru mtiti kakazaya. Pvanu we kalbosh. Pvanu we kalbosh. We hantush. Kutswana, pvanu mndru mdzadze udjo azaya. Hapvitsi 3 ans kadjaza, mkinisha ke waswili 40 ans zaya. Mkinisha waswili 42 ans zaya. Mkinisha waswili 45 ans zaya. We, 45 ans zaya. Ye ngofikira Khadija mndru yakana 5 ans, yakana 40 ans. Yaza wana sita. Ye ngofikira waza kada maha minga. Ngofikiri hatso waza wakati mdzima wana sita, ngotsofikiri hawaza mwaha mdzima. Iyo incroyable. Iyo kede djo poro kiri waza mwaha mdzima wo sita. Apvo ngodjo na 40 ans, apvo ngodjo hamza mdzima ngena quarantaine. Apvo ngodjo wa pvili hamza narambe ngena 43 ans. Ewasa hamza ya ngena 45 ans. Ewasa hamza narambe apvo ngena 48 ans. Ewasa hamza yapvo ngena 50 ans. Ewasa hamza apvo ngena 51 ans. Ewasa narambe hamza apvo ngena 52 ans. Ah, na Aisha mtiti kadjazaya, watukufu. Kamwelewe dini, watukufu. Kamwelewe dini, mratsi djipanike. Amba kodo atsahe mna motro, kubaizwa hata pvangizo. Ngapvo walola wanazuwani watiti watsuzaya. Na ngapvo walola ndo madzadze wazaya wahena usiku. Kwela unda, nomezi kweli. Yesu ala na muzisa, kwela unda. Utsilaume mna mwana mtiti utsuzaya. Utsimlaume kanga wena mdrumshe mwana mtiti katsuzaya. Wala itsi udjiniko mwana, wala Mungu nde uniko mndru. Namtsoka pvo Mungu djumdo womba na ufanye za dunga, muzise, rifanye dji, mwombe ze dua, ufanye za telefoni ba Mungu, mwombe ze dua, ngomnike. Utsifikiri, wanu, utsideye mwana mtiti ula utsuza. Ne mdzadze, utsifikiri kabla kana uza bara senge mdru mdo hazi. Sho, wallahi ngizo, ngudjo parisa ndo madzadze, walona 40 ans, hata 50 ans, ngwatsungo za wana uza, ngo parisa mdru na 20 ans, na 23 ans, ngwatsungo bila malapita ni kwatsuza. Izo, we Mwenyezi Mungu nde uniko mndru. Inu marizika izo, mtsandza niletse ye nukta iyo, narigeze rendele, shele suala ilo. Halafu mdzadze hatru wa Aisha, Pvo yarenda dje, yandiswa amba, ye Mtrume, Khadija djau, Khadija djau, Khadija Mtrume. Kadjadeya Khadija, mtoto Aisha, kadjadeya mndru mastehi. Sha hamba, ni mwema, mudjisa, mijeni, Mtrume hamba, non, iyo zone rouge. Khadija, ola hanrenga wakati wa tabu, hanizalo wana, hanangalia, yapvo kapvatsi mdru djo hudja, harimwa wandru washe hangu pia. Mtrume nge clair. Mtrume tsi mnafiki. Mtrume nge clair, tsi mnafiki. C'est pas hypocrite. Prophète, il n'est pas l'hypocrite. Mtrume nge clair hamba non. Hamnike ligne rouge. Ila non. Apvaha ngaridjo harimwa ze ndrongoo za pvili eshele. Sha mwandzo ni musilimu na question mdzima apvo randzi. Owakomori walo pvasa, Wandzuwani, wa Mwali, wa Maore, wa Ngazidja, wandru walo pvasa. Contraire. Ndese wa washasha, museni, wadjofanya ma mtrume zinu kwezo. C'est combien, ngamfikiri ko Wakomori, wakofanya ma mtrume, ukaya pvame mdrumshe yapvira, mdrumshe yampvama wakati wa tabu, yamswifu ndro, beshwa wa mana, beshwa wa mana, sha yatsiparo mvumbuwa nayi. Fatuze kangende naye pvwadzima, yatsimvumbuwe naye mahala, yatsimswifu naye, sha ndo mvumbuwa ndro, yemswifu ndro, yobe wanaume ngo wanga, ngo wendji ngo washashe, museni ngo wanga Wakomori madawa. Emana ngapvo wanaume waka au contraire, ikatsomana ne mdrumshe, au mdrumshe hafu, au amana naye, pvanu ngapvo hata kwatsumana, pvanu ngapvo dahoni hudzima, sha pvala hini mahala pvira ngutso sijini mdrumshe. Wallahi lazim. Ngapvo eka wamana, wala wana, ngutso enda sijini mdrumshe, wala hamenyi hata, ili yaswifu wala lo dayi na iwa nyumeni. Au mdrumshe nyumeni ngodjo, au voiture nouveau, vovo. Il a trouvé vovo. Hein? Il a trouvé le vovo. Ahundru mdrumshe wa vovo. Pvapvo ye vovo, ende shibushi, vovo. Mwanamshe wa nyumeni, vovo. Pvapvo basi, apvo natsomenya wola ye msijini, mrende tsi hindru ya mmenye ho mdjini, ila tsidjololwa. Ila tsidjololwa, yatsidjokana mana, yatsidjokana sheo, basi natso msijini. Subhanallah. C'est vrai, c'est vrai. Ani muzisoni. Sasa tsi muzisana mwandzo nione, harimwa telefoni, pvala mwandzo nione pourcentage ilo pvanu. Ngamwangalia harimwa pourcentage nione, ze commentaires zahanyu, nangalie pvanu, nangalie pourcentage, yengo wangapvi, Wakomori, wafanya wo hama mtrume, eka mdru hakana mdrumshe, hangala mdru, handza mdru, harimwa tabu na shida, harésiste, hauhilia, halafu mdru amana naye, hau mdru haiwola hafu, hau amana, mdru alola mdrumshe mdru adji, halafu mdru yado swifu, yaswifu wola mdrumshe wa hale, yadji, yashukuru ze ndjema zahe, yado mvumbuwa, ye mswifu, yatsikubali havumbulwa naye, eka wone mdrumshe wa nyumeni ngwandzo mvumbuwe naye, attention. Tsivumbuwe mdrumshe hangu wa handani naye, ha? Utsimvumbuwe naye, ule mdzadze waho wana hangu, n'entre pas. Au ndjazaya mi naye hanlola, ani tsimlola, tsazaya mi nawe sha, ndjaza mi naye sha, hanirenge harimwa tabu, tsika mi naye 2 ans, 3 ans, hunirenge ngamina hazi, hunidjuwa ngamina mapesa, hunidjuwa ngamina ndrongoo, wola hanirenge ndjakana. Wola hanirenge ndjakana hata makatasi. Wola hanirenge ndjakana nyumba. Wola hanirenge harésiste, utsindjiye zone yahe, utsikomeye. N'entre pas. C'est le mzee là. C'est le mzee là. C'est le, wola nde mzee. Ha, utsi pénètre. Tsimuzisana mwono, amwone ze commentaires ngizo pvanu sha mtsona ma wanashe bese. Ngwadjoka hundécourager pvanu, non. Ze commentaires mtsona ngwadjoka hundécourager, ngapvo watriya 1%, ngapvo watriya 0%, ngapvo watriya aucune. Ayi, ngoka bwa kinyo, ngamdjoka hu, hayi. Wanashe, amwone ze commentaires za djabal, ntsuona hata mndru ngapvo amba kapvatsi, wola hamba ndami bo fundi, ngamwana mmetso lamba ndami wa miche, she ntsi swiri. Ntsi swiri, eka ruzo se mdrumshe waho swiri, ngutso amba bo fundi wo, ne shau. Amwono ze commentaires, amwono harimwa ye YouTube, ala tsena, mwandzo nangalia harimwa YouTube, amtsona watriya pvala kapvatsi bo fundi, wola hamba, non, c'est vrai kapvatsi, wola hamba, il n'y a pas, même pas. Wola hamba, ye mdru yatriya wendji, hatriya 10, ngutso amba 10%. Usho wendji watso amba kapvatsi wola, wola 0, wola, la hawla wala quwwata. Ngapvo tsola yatriya 20, bismillah, sha hunu Facebook, YouTube ndo watriya umbe za point. YouTube, wo ndo watriya wo 10% mbapvi, ngapvo amba 0, ngapvo amba 5%, ngapvo amba 20. Sha Facebook, hunu mi ntsuona hata mdru yatso ta 3. Mimi, Facebook mi ntsuona hata 3%. Mamtsona aucune, amtsona rien, amtsona kapvatsi, amtsona 0. Ambe so walo Facebook wanu ndo waona we maondo. Bese ye walo Facebook, wanu ndo waonesiwa wo maondo. Watukufu, narendeleye shelere ndja harimwa ye nukta ya pvili, nariswaliye Mtrume rambe, Allahumma salli wa sallim alayhi. Ngaridjo ndja pvaso harimwa ye hadithi ya Mtrume yelezao, ye hadithi ya Mtrume yelezao. Ngelezao hindrini? Ye hadithi ya Mtrume ngayelezao ye nukta ya pvili, Nde nukta ya pvili imenyao ye tumu, au kariko harimwa au kalia, na pvanu kapvuna ndrongo mdzima pvanu ntsino shelezezi. Mdzadze hatru Aisha, hatsuona mdrumshe wa Mtrume ye mfupvi, mdzadze hatru Aisha badi mdrumshe wa Mtrume wa yudjisa sha ye mfupvi. Ye mfupvi, kadjarongoa, hatsufanya mna geste ka. Hatsuangalia Sauda, angalia Hafsa, ngapvamba Hafsa, ngapvamba Hafsa, Sauda, ngapvamba Hafsa, ngapvamba Zainab, hatsufanya, mdzadze hatru hatsufanya djau. Na ndrongoo ili yatsotsa mna kuyo ya Hafsa kaudjisa, yani Hafsa kaudjisa. Kutsuka Mungu djiso na ndjini na yendje ya, la fabu ya wona djisa une fidjo, hatsotse mna ngoma, we wona ndjini, hambia ma, we wona mtrume ya mwangalia, ngoko tu haiba. Mtrume wona mdrumshe ngudjo, mwana mshe wa kisheo motro, sha nge mfupvi mbapvi, aka mfupvi mbapvi, ngudjo mna mfupvi, mfupvi, astaghfirullah, tsi mfupvi, mfupvi sha, mna mfupvi mbapvi. Mtrume ya mwangalia, mdrumshe ya djao, mashallah, sebe, sebe, behe mtru, Aisha tsuangalia mtrume. Ngodje ngoma Aisha, hamba. Hamba mdzadze hatru Aisha ndise ngutsandza yatsomtina na ndini, ngutsandza tota mna ndrongo ka, utsimfananise nami yani, utsimtare mwezo ni yangu. Mdzadze hatru Aisha afanye mna geste ka, bo mtru, ngono Hafsa, ha, ye udjisa, hasomo, yena ilmu sha, problème. Hatsofanya geste ka ye mfupvi, yani, ye mfupvi, ili yatsotse. Bahi Mtrume sallallahu alaihi wasallam, hambia mdzadze hatru Aisha uka, يا عائشة، لقد قلت كلمة لو مزجت بماء البحر لغيرته. Le kalima walamba ilo. لقد قلت بكلمة. Hwamba kalima, ikao le kalima ilo walamba ilo, ika litsanganyiwa neze bahari. Subhanallah. Ika litsanganyiwa neze bahari, ele kalima ilo lelengwa litulwa ho madjina ya bahari. لغيرته. Lidjo changer bahari. Le kalima ilo o udjiri wayo, no mdjiba nyongo wayo. Mar, tsidji mar yayo. Idjo changer bahari. Ye bahari idjo djiba nyongo sibiri. Ye bahari idjo rendeha ndzidu noir. Ye bahari la pia itsodjo changer couleur ndjibo. Ho udziro wahe le kalima ilo, ho tsambia mdru ka ye mfupvi basi. Ndjarongoa sha ntsofanya geste. Pveza utsahe istighfar. Pveza, mdzadze hatru, astaghfirullah. Mwenyezi Mungu amsamihi direct. Pveza, pveza. Uwo mdru yatsofanya geste. Yo nde mana kuko Imamu Nawawi, Imamu Nawawi, ya tafsiriye shiyo shambwao shahe Swahihi Muslim, Imamu Nawawi, haka ushereheza hadisi za Mtrume harimwa Sharh Muslim, Imamu Nawawi wala afanya arbaina Nawawi, afanya zinu, atunguziwe zinji Imamu Nawawi. Basi haka usherehe, haka utafsiri hadisi inu, hamba ndrini, haina ndrongoo za shiriya mndru, ngwelezo hadisi. Reka nde ze nguo zahahe, reka nde taille yahahe, reka nde forme yahahe, reka nde ze ndrongoo, haina ndrongoo pvoko kana udjibiwa, ya Mtrume yazamba, apvo humkalia. Apvo humkalia, ngawena dhambi hukalia. Yeka utsamba, bwana wo mle, apvo ukali, ele livre yaho ya ndziho, hakalia, hamba mndru ola mle, kana udjibiwa mbe mle, kana udjibiwa mbe mle. Apvo ukali. Kana udjibiwa. E bwana wo mfupvi, wo mkuti, bwana mkuti ta. Apvo ukali. Kana udjibiwa mbe mkuti. Eyo ngono yake ufanya mba geste. E udjua fulani, dola wa mba ola. Apvo ukali. Kana udjibiwa mbe wa mba. E udjua fulani, dola wa maravu ya tomati. E udjua dola maravu ya humde. Kana udjibiwa mbe maravu ya hiyo sandwich. Kana udjibiwa, radisa, e maravu ya sandwich, nde mwedje tsina mufundi. Maravu ya sandwich. E bongo tso mde uke maravu ya heya zimbi hata ya pasu hapvo harumwa hunani. Mndru ya zimbi maravu hata ya ridi ya pasu. Kadja zimbi basi, ya zimbi, halafu ya pasu hapvo haridja, ya simagada, ya zimbi, ya simagada, halafu ngama sandwich. Waka sandwich, yo pasu la hari mrata yende, halafu maravu ya sandwich. Yani, apvo humde hamba, dola maravu ya sandwich. Oh, se, humkali, humde, hata udjibi. Iwono fulani, ndo, mindu ya style. Humkali, mindu ya style. Iwono mwana mshe wola, dola, mindu ya pati, mindu ya pati. Humkali, undru maza. Bofu, inge pvanu rangamia, tsena rangamia. Tsena zina kukatsiza mza, zina kukatsiza bêtise. Pvanu rangamia bo wandru, mngona rauni. C'est vrai ou c'est pas vrai, mtsumuzisani? C'est vrai, mna mwana muzisoni question. Bofu, apvo ngasi harumwa hali. Uko wali dela mna razoya. Eka utsamba ka, e udjua fulani, dola wa gauni dzima. Apvo ukali. Kana udjibiwa, mba gauni dzima. E udjua fulani, dola ikokweni kala uva shati la rouge. Apvo ukali. E udjua fulani, dola mra marongo la. Bwana ula mra marongo, ula uronfle. Apvo ukali. Kana udjibiwa mbe uronfle. Apvo ukali undru madhabu. Eka uzi sotso baka, udjua ndo vida mwe. Dola pvoko uronfle hata marongo tswa rima ngono za heva la ta. Apvo ukali ya undru madhambi. Ah, oui, madhambi, lazima udjale istighfar. Woko kana udje wambe ure maarufu, be shwazi la kweli, sha kana udjibu. Ya udjwa ndopvi ndo la bokwe kala le ubwe matsodja, we kala le ubwe matsodja, pa, pa, pa. Kana udjibu. Ya udjwa fula ndo la kangwa ndo henda mapigi, me pre, pe, pe, ukali. Ya udemwe ndo la mwendzani le wala zaki udjufumo ola. Ya kudjona fula ndo la matso mabiru ola, ukali. Demwe ndo la mashisho ya courvette. Demwe ndo la mashisho ya parabole. Umkali, mashisho ya parabole, umkali. Koye, kana udjibu wambe ka mashisho, he mashisho ya parabolique. Kana udjibu, izo, hainisa wavumbwa mndru. Reka nde ziungo zahe, reka nde ziungo zahe. Umvumbwa nayi, apvo ukali. Sha eka umvumbwa ndo kabasta. Ye udjwa fulani, mashallah, bwana ula uvaliwa ni nguo. Apvo kudja kali. Oka, hadjibu yero, apvo kudja kali kutsa dhana. Udjwa fulani, mumdjua. Mndru ula ukantsi nkandu, mndru ula ukantsi nkandu, apvo kudja kali. Udjwa fulani, mndru ula ukantsi costume. Udjwa fulani, mndru ula ufailwa ni vao. Ya udjwa fulani, mwanamshe ula ana mastehi, mwanamshe ula ana, ai, apvo kudja kali. Sha eka humvumbwa na loko kadja djibiwa, apvo humkalia. Mwenyezi Mungu narihifadhwi, apvo wandru wendji wangamia, Mungu narihifadhwi. Haizo, Mtrume ngwelezo ukalia yo ulumenya ye tumu ya mwanadamu, harimwa hadithi ya inu ya Imamu Ahmad, yarengwa ni Ahmad al Musnad, yake mndru yafunga ye tumu waili, watsushindo timizi, Mtrume yeleza ukana wala, wakaukalia mndru, warandiso rabinga nyama, na ndrini, pvala wakahula nyama ya mwanadamu, uka wakaukalia mndru, na wafungwe tumu, pvala wakahula, haizo mndru yafunga ukalio, pvala ngumenyo, pvala sa ngumenyo ye tumu yahe. Numéro 2, eya pvili imenyao ye tumu watukufu. Ngaridjo harimwa endrongo ya pvili imenyao ye tumu, attachez vos ceintures, esheleze minutes, raza djahisa, ngasina 20 minutes za kamili ne zabaki. Bo fu doucement, ribakisha na 20 za kamili. C'est pas 2 minutes, c'est pas 3. Ribakisha na 20 minutes nde zabaki. Halafu pvanu wandru wako udjishangaza amba, ye fundi udjwa hamba ndrabo. Yapvo kutsuamba ndrabo na ndrabo haramu besho mzaha. Ngotsuamba baki 5 minutes. Hwamba baki 20 minutes. Hwamba baki 5, na pvala ngodjo kaurenga 10 minutes. Ngotsuamba baki 1 seconde, na pvala ngodjo kaurenga 4 minutes na yapvo fundi kutsuamba ndrabo kudja amba ndrabo. Ye mi tsamba ndrabo ndapvi. Ntsongo tsamba ndrabo ndapvi, ntsongo. Tsamba ndrabo ndapvi. Tsikwambiyo ka après ya 5 minutes, amdjozi ye darasa. Tsikwambiya huzishi hanyo wangu tsamba. Huishiya tsikwambiya hanyo wangu ka après ya 5 minutes, amdjozi ye darasa. Tsikwambiya sho. Tsamba pvwa baki 10 minutes. Kena 10 minutes na hindri. Mi nde udjo hitswani hau. Tsikwambiya ka tsibakisha 10 minutes niziye, tsamba ka je vais arrêter. Tsamba mdjoziya. Tsikwambiya il reste 5 minutes. Mendja hambia kamdjo kauzi. Eyi baki na ndrongo hindri. Eyi baki 5 minutes, ni continuer. Eyi baki 5 minutes, ni changer sujet. Eyi baki 5 minutes, nitowe hadithi ndrwadji. Eyi baki 5 minutes, nitowe aya ndrwadji. Etsi hwambia. Ah, wetsi hwambia ndrongo hindri. Hata mnadjo kamba, yapvo fundi kudjamba, etsi hwambia, uka tsibakisha 5 minutes na hindri. Kondja hambia ka, tsamba kamba ke 5 minutes mdjo kauzi, hambia, tsamba kamba ke 5 minutes. 5 minutes za hindri, mi nde udjo hitswani hangu. Ike 5 minutes ya mdjo kautowa aya, mdjo kautowa hadithi, mdjo kau continuer, mdjo kauzi. Mi nde udjo hitswani. Wele hadithi, haizo. Ili ndrini, narendelee, ili rindjo harimwa eya pvili. Ngaridjo djo harimwa nukta ya pvili, sha ntso isheleya mna hadithi, mna kiswa wa Mtrume swallallahu alaihi wasallam, ntsotseha. Usiku Mtrume sallam, maswahaba wono Mtrume, Mtrume akana hamu. Pvwadjiri ndrongo Mtrume adezi ware na akana mna hamu. Maswahaba wono Mtrume ngena hamu, na ngodjo si wanadamu wakati Mtrume yandja mna ndrongo tsola ntsudjuwa Uislamu watabishiwa, Uislamu wa ulwaya, halafu Mtrume andje hamu yaho, umma andja mna hamu mna susi. Halafu maswahaba wavurana kolite, wamba endo pvedjo shinda yatsese Mtrume leo. Nde upvi atsoshinda afanye mwana ntrongo Mtrume atsehe. Yatsese Mtrume, Mtrume yatsehe, yadjiliwe mbapvi. Pvahe Ali ibn Abi Talib, radhiyallahu anhu, kana amdjorenga ihaziyo. Je prends, amdjorenga ihaziyo nimtsese. Ah, amdjorenga ihaziyo nitsese Mtrume. Halafu Mtrume, were wantrende ngwalao. Ali, kwamba ngudjo tsesa Mtrume, wandzo mtsese. Ye katsomba madhambi, Ali katsomba ndrabo, sha ngufanya mna ndrongo atsese Mtrume, sha katsomba ndrabo. Ali, yentrende idja, yentrende hantsi, kangwalawe maswahaba kwadjo tafidjo, mruka peza tankode ya hala, she maswahaba ngwahalisiyo, ngwalindao Mtrume wambiye suala, Mtrume wambiye hadithi wadozisa, halafu ngwapvitsao 10 minutes, 20 minutes, rapvatsina kaka mndru yarao mhono harimwa ntrende. Raka watsa romona, Mtrume akantsi ngwelezo, ngwamngwelezo hata, katiyeni mndru arenge ane mna ntrende wola. Kweli atsi darasa, la sudu msiri, sha wakantsi ngwahadisiyo. Wahadisi hata ulo na suala mndru arenge. Halafu Ali, hata fidjo, ngutsopveza ile ntrende indji, ngutsopveza ihila. Ngutsorenga ihila, yerenge ihila, au ka, ngwandzo atsese Mtrume, ngwandzo atsese Mtrume. Ngutsorenge ntrende ihila, halafu eka ngulo, katsurenga ze ntrunda yakaza hosoni mwahe. Nda zila rambao nde ze mbiya. Ishimaore, shindzwana amba mbiya, mbiya. Nde shimaore, she shingazidja amba ntrunda, ntrunda za ntrende, ntrunda za tama, be shimaore ulaguwa mbiya, nde ze mbiya. Be shingazidja mbiya, yo ntsudjuwa mdru amba dje, Allahu aalam, ntsudjuwa ba shingazidja ndjeni, Allahu aalam. Zo mbiya shimaore. Basi hamba, Ali ngutsorenga ze ntrunda ze mbiya, yekaza, katsukaza usoni ngutsokaza mtrume. Ngutso ule ntrende indji hali deux, trois, quatre, ngutsorenga ze ntrunda, yekaza mtrume hosoni. Ile kawasa watimizi, Ali ngwandzo yadje yambe uka mtrume, wandru wangaliye uka, bese mtrume, hali indji. Bese mtrume, hali indji, ko ngwandzo atsese mtrume, ngwandzo atsese mtrume. Ni ngutso hula yehila, yerenga ze ntrunda yeundjilwa ha mtrume. Wala ngutso undjila. Ali hamba nda, wandru kwatsuona. Wandru kwatsurambuwe stili. Wala Ali ngutso hula yerenga ze ntrunda yebeho ha mtrume. Usoni. Yehila, amshindishi. Yehila, amshindishi. Iyo yo kira tapvasa ngapvo wandru wako mahodari. Ngaridjo kana ba, pvala ngalila bali ngarilao, ngapvo wandru wakeli mahodari. Wandru wako hula spécial, ma spécial. Ngudjo lapvo hahe. Yatimize kote yahe, yende hama isima, yapvuwe pvo dju pvala yavurizo hahe, yike hama pvala yeka yatimize isima, harumwa libakuli pvala yale pvala, yavure pvo hari pvala yadzubiso hahe, namna yeka ngotso nama pvala wolande ya hale shindji na pvala wo inde champion. Yo kira uke kiri, yola pvala we champion. Ngutso hula rida vuru hari pvala hadjazize ngama ila hahe, yike hama pvala pvahanda pvo yandisa, na pvala ha champion, pvala hasa hamba ye ngama ila. Halafu mwana nyedo andzanga liye ngutsona pvo hahe, toujours hudja ya normal. Kule mba hindru, pvala sa hatowa isima, sha pvala haivuriliya tsena, haiba ya pvala. La hayambwa stratégie mdjaza. Stratégie shahula, mdjaza shahula. Udjaza shahula. La hawla wala quwwata illa billah. Subhanallah, na swali mtrume na relation, baka ndo kandza rambe ye nukta ya pvila pvasa, le nukta ya pvila, ndo kandza rambe pvasa, ikutsongeza ye tumu ya mdru imenya. Sha mwandzo nivumbue mana kiswa woyi wa mtrume, shila rivumbue. Basi Ali ngutsorenga ze ntrunda ze mbiya, yekaza mtrume, kaza mtrume, na pvala mtrume nguono ye hadisi. Pvale mtrume asiwona ye histoire. Pvala mtrume nguono ze ntrunda pvo zikazwa, sha mtrume adazi. Mtrume kapvo mdru shewe, kambe pve ngofanya. Mtrume mdru wa ustaarabu, mtrume mdru wa madabu, adabu, maste, hatsodazi. Wandru watimizi, ngwandzo wadjuhe, Ali hamba, ya ashaba rasul, masahaba, na mzira. Zadjiri. Hamba naritunde, rangaliye yala ntrende zindji usiku wa leo. Ili rimtole, rimtose, rione shujaa yako harimwa ye le tengwe linu, yala ze ntrende zindji, ritose ridjoka wende shujaa rilo naye harimwa ulamba hinu. Na mtrume ngudjulo kaika shindru ulamba hindru, mtrume kalula shindji. Mtrume ambaye kali mpaka ngena ndza. Neka hali ye kali mpaka hako ye kali hata ya kura, jamais. Mtrume ulamba hindru ntiti, kadola zindji fidjo fidjo. Halafu, wandru wamba narangaliye rione, yala indji. Kutsangaliya de uvi, ala indji. Wandru wandza wangaliye Ali ho, mtrume hosoni, waparisa pake la ntrunda la ntrende. Ha! Emaswahaba shangaya. Mtrume, imdru akula ntrunda ndraru. Ntrende ndraru hali pvala basi. Leo pake la ntrende la 50 ntrende la. 50 ntrende. 60 ntrende. Ze ntrunda ze mbiya za ntrende zila pia. Ha! Ini mdru aniswangaliye. Wo mtru. Ze ntrende zila pia. Mtrume ngwelewe stratégie, mtrume amba. Ngamwandzo mnuzise suala. Mdjuwe katsili ntrende indji. Ndjahara yo kandjala indji, utsile babeti ndjashe. E problème, ngapvo tsola, yontsi pia hena mdru mtsumona hosoni mwahe, ngena ze ntrunda zahahe. Ngapvo ulo na ntrunda mbili, ngapvo ulo na ntrunda ndraru pvala, ngapvo ulo na ntrunda ntsanu, ngapvo, hena mdru ngena na ntrunda wa ntrende wala kaza pvala, ze mbiya za kaza pvala, ngapvo ulo na ntsanu, ngapvo ulo na ntrende, mdru ni mo. She problème, ngapvo yala ye ntrende, ambese hali ne ze ntrunda, au ngudjoreleze zadjiri. Mtrume ni wambo, amba, ambese he, ngapvo nimwonao hosoni mwahe, katsina hata ntrunda ya ntrende, hosoni mwahe katsina hata. Ntsudju epvala hale ntrende, ne ze ntrunda, yapvo yo danger, yapvo wo harishindi, eka hali ye ntrende. Hali ne ze ntrunda. Au ka hali hadiwaza, kadjatso hantsi hata mna. Hadiwaza, kadja hantsi wana ntrunda wararu wane pvo hahe, sha hatsorenga pia. Akaziza mtrume hula, halafu mtrume amba, ye problème, na mwangaliye Ali ibn Abi Talib, ba hosoni mwahe, mi ntsuona hata mna ntrunda wa ntrende. Ntsona hata mna ntrende wa ntrende. Eshele, eba ze ntrende zahe, ze ntrende zahe, ze ntrende, eba zende nda. Halafu wandru wakausha Ali. Hayi, bon Ali, tu es champion là. Tu as mangé jusqu'à le ntrende, le ntrende là. Tu as mangé jusqu'à le ntrende, le ntrende. E maswahaba wambia Ali uka, tu es champion. Bon Ali, huli ze ntrende zahe ntrende. Kutsina hata. Wakati pvala hangu tseso mtrume, ye situation yimkaushia. Uku mtrume ye mndru intelligent, maswahaba wamkaushia wanisotseya, Ali hamba, ashe, ashe, ndjala ze ntrende. Kudjala. Ndjala ze ntrende, ze ntrende. Sabu kutsina hata. Ah, bala. Eza ho zende nda. Ah, bala, tsi kazi za mtrume hula. Ah, ye dossier ilawa. Bala, tsi ha, ye dossier isa hidjula. Hayizo mtrume hatsehe, maswahaba watsehe, wallahi, mtrume mndru mtukufu. Yaani, wakati ngutseho ne maswahaba, hata kutsungo shangayi. Wendo la mtrume, were we Qur'an. Oui. Wakati ngutseho ne maswahaba hahe, wa blague. Sha kwamba madhambi kwa tsamba hausha. Wakati wa djibidi na mna Uislamu. Kena tsokeri ritso lila hata no, wakati uko lazima rike blague mba. Yabo wakati uko lazima rike wana ridjibi mba, ide na mna Uislamu. Hata mtrume ide na mna kaya. ويمزح, wakati ndo amba mzaha, ولا يقول إلا حقا. Sha o mzaha wa yetso amba za haki. Na ridjo harimwa e nukta ya pvili, ba tsibakisha na 8 minutes qui reste, ribakisha na 8 minutes. Sha harimwa ya pvili, ridjo kumdjia pvasa hadithi ya mtrume tsainu yeleza ukana, haina mndru lona e ndrongo yinu, uifanya mwezi wa tumu, yabo nadjuwe ukana, e mndru wo ngutsola hasara, yabo ngutsola lana, ngutsodjitabisha, yatsile mba hindru, ngwatsodjitabisha, ngutsodjitabisha, yatsune madji. Sha bo katsina ya hundra utsotsi ndzaya na nyora. Bofu, mtrume ndiya zamba. Hadithi al-Mustafa. Mtrume ngurelezo ndrongo pvili, sarifu ngwahula saru harimwa zo kali, apvanga deuxième chose. Ye ndrongo ya pvili, mtrume ngwelezo. Ye ndrongo ya pvili, djuka mtrume kana, haina mndru fanya ndrongo yinu. Hafungu tumu haifanya. Basi katsina ndrongo ya zihundrao harimwa tumu ila, katsina ndrongo ya zipara mwe tumu ila, itsotsi ndzaya za bure, na nyora za bure. Apvo ngutsodjitabisha. Apvo kayiri katsorenge mba hindru hali yatsidjitabisha. Kayiri yarenge madji yanwe yatsidjitabishe bure, hazi ya shahula atsile pvo mtsana no pvo asubuhi, kayiri yale yatsidjitabishe. Iya, inda ili pvo fundi, rahana dja fumbo ya pvili iyo. Amdjo towa mna message mtiti, rahana dja fumbo ya pvili iyo, mdjo nisamihi. Rahana dja fumbo ya pvili iyo, mdjo nisamihi bo watukufu, bo mwenje tsaunu wa huzimiha. Rahana dja fumbo ya pvili iyo, na, mdjo ndja pvanu. Mdjo nisamihi mna seconde mtiti. Tsoyi tsi dodisa omwenje. Na wongu na mna mushkila pvanu. Haya, ye ndrongo ya pvili inandzao nimwambiye. Enda ipvi ya pvili. E ya pvili, rahana dja mwambiya mwandzo nimbeshe ni mna message tsoyi mtiti. Pvoko mna message woyi, wandru ngwazungulo mahala hwindji, she mna video woyi, hatsongeza tsilili. Tsiruha matsozi. Mwandzo mwone mna video mtiti woyi, hauka hatsongeza tsilili. Tsiruha matsozi. Rwangu isu itabiha. Halafu nimwambiyeni za pvanu. Ikatsa beni mna hadisi wahe kiswa inu, après ngamdjo ndje ya pvili. Sha mwandzo mwone mna video pvoko beshe ngapvo waona. Beshe ngapvo wandru wamwona Facebook, sha mwandzo mumwone. Mna hadisi woyi hantabishe roho. Ngamwandzo haina mndru djuwe mwanamshe woyi. Mdzadze woyi. Yafanye hata yandzashe numéro téléphone ya nere. Mdzadze woyi. Namwona harimwa e video pvanu. Omdji mtukufu wa Fumbuni. Pvoko mi handzo mdji wa Fumbuni. Mi tsika utowa darasa zindji Fumbuni, alhamdulillah. Fumbuni, mdji wa Fumbuni, tsika utowa darasa za kamili. Wa ushababi waka unandza, wa unandza, mashallah, mudjibu. Wanasho hatru unandza. Fumbuni, mashallah. Mshukuru Mungu, ni sina mdru wa zamba zindji. Tsilala Fumbuni ndrondrondro. Hata tsidoka hwa maela refu, tsilala iho Fumbuni, hwa maela refu, Mngu na mrehemu pvala liyo, maela refu, ridja, maela refu ridja. Mngu na mrehemu mdzadze u, odahoni yahe ho tsilala iho mwezi, mezi mili, miraru, mina tsika udjumo towa darasa. Mwenyezi Mungu na mrehemu. Hayizo, tsika utowa darasa. Hayizo ngamshukuru Mungu ka. Ye mwanamshe mdzadze woyi namwona. Mwandzo ri ute video riwone. Baze ndrongo zintowa matsozi. Mdzadze woyi hama tsipa, hama ni mdjuwu. Mdzadze woyi hama ni mdjuwu. Sha mwandzo ushiliye, ye video randzi ngeni mwambiye. Wallah, ye mdzadze woyi hama ni mdjuwu. Bese enyi mndru mumdjini Fumbuni ngudjo nisheza kadaya, utsi daya, ngudjo nipvesha message. Enyi mndru na numéro yahe na nipveshe message. Hauka lazima, ye eri darasa, rihundre wadzadze watsanu, abidi rihundre wadzadze watsanu, haina mndru atowe 200 euros, rizitimu 1000 euros, ye mdzadze woyi rimpveshe. Amtsobuliya mwisho usikitifu wahe mdzadze woyi randzi. Lazima, mwandzo leo masihu, Wandru maudu pvo tasi, nihundre wandru madzadze, wa fi sabilillahi, wa roho nkuu, wa roho ya imani, wa kwandza wone mndru, ngamdjo wona, amwandzo wadzadze wa tsamu, cinq. Bo fundi, ye misaada inu riba, ila ni ndrwadji. Yinu udjo kopva 50, ka uhundra usaya, zinu zindrwadji. Zinu